Wrth i Rwsia ddechrau ymosod ar wlad Wcráin, fe wahoddodd y prif rabi yno, Yaakov Bleich ydy enw fo, Gristnogion i ymuno ag Iddewon i weddïo Salm 31 am bump o'r gloch bob nos. Ac felly dwi am ddarllen y salm hon. Salm 31. Yno ti, Arglwydd, y ceisiais loches. Na fydded cywilydd arnaf y bydd. Achub fi yn dy gyfiawnder. Tro dy glust ataf, a brysia i'm gwaredu. Bydd imi'n gwraig noddfa, yn amddiffynfa i'm cadw. Yr wyt ti'n gwraig ac yn amddiffynfa i mi. Er mwyn dy enw, arwain a thywys fi. Tyn fi o'r rhwyd a guddwyd ar fy nghyfer, oherwydd ti yw fy noddfa. Cyflwyna fy ysbryd i'th law di. Geiriau, fe gofiwch, a ddefnyddiodd Iesu oddi ar y groes. I'th law di y cyflwynaf fy ysbryd. Gwaredaist fi, Arglwydd, y Duw ffyddlon. Rwyf yn casáu'r rhai sy'n glynu wrth eilunod gwag ac ymddiriedaf fi yn yr Arglwydd. Llawenychaf a gorfoleddaf yn dy ffyddlondeb, oherwydd i ti edrych ar fy adfyd a rhoi sylw i mi yn fy nghyfyngder. Ni roddaist fi yn llaw fy ngelyn, ond gosodaist fy nhraed mewn lle agored. Bydd drugarog wrthyf, Arglwydd, oherwydd y mae'n gyfyng arnaf. Y mae fy llygaid yn pylu gan ofid, fy enaid a'm corff hefyd. Y mae fy mywyd yn darfod gan dristwch, a'm blynyddoedd gan gwynfan. Fe sigir fy nerth gan drallod, ac y mae fy esgyrn yn darfod. I'm holl elynion yr wyf yn ddirmyg, i'm cymdogion yn watwar, ac i'm cyfeillion yn arswyd. Y mae'r rhai sy'n fy ngweld ar y stryd yn ffoi oddi wrthyf. Anghofwyd fi, fel un marw wedi mynd dros gof. Rwy fel llestr wedi torri. Oherwydd clywaf lawer yn sibrwd y mae dychryn ar bob llaw. Pan ddônt at ei gilydd yn f'erbyn, y maent yn cynllwyn i gymryd fy mywyd. Ond yr wyf yn ymddiried ynot ti, Arglwydd, ac yn dweud, Ti yw fy Nuw. Y mae fy amserau yn dy law di. Eto, da ni'n gyfarwydd â'r cymal yna. Emyn antlais, ynde? Yn dy law y mae fy amserau. Gwared fi rhag fy ngelynion a'm herlidwyr. Bydded llewyrch dy wyneb ar dy was, achub fi yn dy ffyddlondeb. Arglwydd na fydded cywilydd arnaf pan alwaf arnat. Doed cywilydd ar y drygionus, rhodder taw arnynt yn Sheol. Trawer yn fyd y gwefusau celwyddog sy'n siarad yn drahaus yn erbyn y cyfiawn mewn balchder a sarhad. Mor helaeth yw dy ddaioni, sydd yng nghadw gennyt i'r rhai sy'n dy ofni, ac wedi amlygu i'r rhai sy'n cysgodi ynot, a hynny yng ngŵydd pawb. Fe'i cuddi dan orchudd dy bresenoldeb, rhag y rhai sy'n cynllwyn. Fe'i cedwi dan dy gysgod, rhag ymryson tafodau. Bendigedig yw'r Arglwydd, a ddangosodd ei ffyddlondeb rhyfeddol ataf, yn nydd cyfyngder. Neu mae modd cyfieithu mewn dinas warchaeedig. A mae hynny'n addas iawn o gofio'r sefyllfa mewn sawl dinas yn yr Wcráin heddiw. Yn fy nychryn fe ddywedais, torrwyd fi allan o'th olwg. Ond clywais lef fy ngweddi, pan waeddais arnat am gymorth. Carwch yr Arglwydd ei holl ffyddlondeb, ffyddloniaid. Y mae'r Arglwydd yn cadw'r rhai ffyddlon, ond yn talu'n llawn i'r rhai balch. Byddwch gryf a gwrol eich calon, yr holl rai sy'n disgwyl wrth yr Arglwydd. Bendithied yr Arglwydd, y gair sanctaidd hwn, ac yn arbennig felly i'r rhai sy'n diodde yn yr Wcráin y dyddiau hyn.